2026 bisini TTDC chongbario bagui joto thwngrang bodolokno sakthari kholao khorchak apekeno IPFT rok bahaino saktarjak bwskangni TTDC chongbario bagui yang 11 maharanipur chelamura constituency ni batainai IPFT ni candidate Dhananjay Riyangno tui tini chakmagaro kotor IPFT ni bike rally khlaijak bwskangni TTDC chongbario ni awaimungno tui tinini IPFT ni bike rally chengjak chakmagat ni simi tei chakmagat ni simi jengui mungya kami 43 mile kitengui haino hai phaipai pheka IPFT ni bike rally chakmagat o phai aro candidate IPFT ni batane 11 maharanipuro Dhananjay Riyang ni sakbai thangmanjak munukjaka tei aro manjaka Sunil Debor manukhubi kubuni IPFT no kha furnai adong rok bahaino tinini o bike rally o IPFT ni kwbang khuk adong rok no manjakmani bahaino nukjaka tini chung 11 maharanipur teliamura constituency ni bisingte tini chung bike ebong gari rally khlaina thang tongo chung bike rally khlainai first chung mungya kami hamnai erpore atharmura pore nomanje asambari uttor maharanipur tai tilsangrai chite phai chung oro ses khlainai ani bagai chung jokno tini bike rally ba gari rally ni bagai chung tiar tai jotono ang joto haste ni chini borok do phana ang koyo norok social media ni bisingte ang joto ni thani ang koyo jotono borok chungno utsauri tongkhai se chungje dur khlaimani bisingte jotto borok ni thugono mankha o agi chini IPFT Tripuraland sanai 2009 ni simi san phainai borok bangma ksamro achujak nogo achujak jogajog mayani karone boro achujak tongnai rok chungmiya thangmani pore borok srai okok no saka Tripuraland manna bagui khe sudo IPFT Tripuraland ni bagui dabil thainai IPFT no chung bur dinai chungno no bur diwe juju to thainai hini boro ano kok dikha tai aboni sarthe naidi norok social media ni bisingte ang joto ni thani joto Tripura haste ni chini borok do phano ang kok kochana muchungo tabung naidi je jagao dui dol bulaimani toglaimani bisingte mang chungnugui tongo phiaba chini IPFT party kunu jagao chung bulai toglai ni a jagao chung thanglak a borok abono no wanchugi je borok do pharo kaham lamao himna hangkhai sudo ekmatra IPFT party no nango norok nainai di IPFT kunu jaga bulai toglai kri kho tabu suk jora norok wanchugi nei di BJP pai khangkhe ba tipramo thapujak mano tipramo thapai khangkhe BJP pujak mano je obostha o hai untogo hai ni bagai joto Tripura haste ni borok no social media bisingti ang koinamu chungo norok suju singkhola kahambabe tongnamu chungkhake chini IPFT vote diwe joto chini 24 ta seat bosamani 24 jon pass khlai rohdi chungno edisio khomata tui phedi ke chung shanti singkhola babe tongmana hini joto ni thani koya ani kogosar ono paikhe joto na hambai khulukha